Shvngbe kà svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Màté dvbùshv̀ng mòngkà 21 tø 33 ciq kèní 43 ciq, 45 ciq kèní 46 ciq svng tashìlv́m wàí. Bìmkøl wvng kàshvbúng, kàshvbúng vrá tiq lòng ètá dánøng. Rvmá angkàng tiq gǿí bìm tiq køl wvng kvt nò nø wv́nggøl hum há mòe. Wedòngø bìm tiq chøtrà tiq køl gø chuq dv̀ng zunzv̀ng gø tiq chø̀m wàò nø køl wvng wáshúrì svng ngáò dangí ang nø dvgá móng svng dìá mì. Angshí dvkøm rvtø̀ tuq ráì dvgá angò mvtú wv́l bìmshí lú nvng køl wvng wáshúrì yv́ng svng angí ang vshuqrì dvzv́l bǿà. Shvrúngshú vjìrì nvng Farisirìí angí shø̀nò we kàshvbúngrì tá bǿà nìnø angmaq dang shø̀nò we svng dǿmshì bǿì. Angmaqí ang svng tvp mvyǿ nìgø vsvng luksukrì svng svree pàólv́m wani vsvng luksukrì nø ang nø kà dvtutshú tiq pè í we svng kv́m rvtnø íe. Mòngkà tánøng we pø̄ we pèmè vnā mvchvng maq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kà svng oqà.